Laga nos dun'é un aplauso. Eso! Saluda nos oyentenan. Saluda nos teleoyentenan. Ay, ay. E awe Mitch no ta ei como cantante, hom, lastimamente. Pero corda mi, corda mi, prome cu bo bai hisa e mic un tiki, Mitch. Papia den dje. Yeah, one, two, awo si. Yes, yes, yes. Prome cu bo bai, mi ta bai mustra bo nos TV studio aki tras, corda mi. Ok? Ta bon, ta bon. Pasobra cu nos ta bai hak bo aden pa bin duna presentacion. Un leuk. Sí, prepara bo. Live si, no? Live. Live. Sí, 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 live, live, live. Con bai, Mitch? Con ta con bo? Bon, bon. Sí? Contento di ta aki nan. Prome biaha den boso studio Sí, no? nobo. Dus, great. M'a gusta e lugar. Tin un sala di Nos por pone fiesta aki nan? Claro. Sí. Tur esei ta idea. Wow, no, e ta great. Hasta un Barbie ta wak aki nan. Nos por hinka Alberto Nani ei den. Sí, claro. Y Gemma de Luna. Tambe. Nos teleoyentenan, Mitch ta ei awe. El a bisti su pechi di Swift Distribution. Yes. Partner exclusivo di e programa aki from day one. Yes. Mi ta kere, mi ta kere boso mester por corda tempo cu e programa aki a cuminsa, nos tabata tin dos partner ex, exclusivo. Cu a kere den e programa aki from day one. Esey tabata Swift Distribution y Domino's Pizza Aruba. Y awe, awe nos tin Mitch. Cu su sombré di na swak. Marketeer. Laga nos purba pone e camera na bo cara. Juist, pa asina e oyentenan por wak bo. Conta nos, Mitch, ora mi rato, bira bo, bo, dor ke mic no ta multidirectional. Ah, m'a comprende. Ja. Ja. Juist. Ok, awor si. Si. Dus conta nos, awe bo ta ei representando Listerine. Si. Dor cu nos tin un campaña going on cu bo por gaña, gana placa cash cu Listerine. Normal semper nos ta duna television, cosnan asina, nos di no. E bia aki nos ta duna, nos ta bay regala e feliz ganadornan placa cash. Bo mester fin di aña ta biniendo, tur hende ta e placa na mester. Sí, no, y no solamente fin di aña, herfstvakantie tambe, no? Tambe, tambe. Sí, ke ben. Pero e herfstvakantie nan ta bai y nan ta haci nan compras di fin di aña. Dus e ta Esey ta berdad. E ta gelenk un tiki hunto. Sí, ta Dus berdad. e ora nos di, no, nos bai duna un premio cash pa e ganador di e campaña di Listerine. Nos tin basta tempo sin haci un campaña di Listerine. E aña aki nos a bisa, ok, nos ta bin bek cu nele. Y e ta masha facil. Bo ta bai, bo ta cumpra dos boter di Listerine. Y cu esey bo ta sea upload bo recibo via e QR code cu bo ta haya rond pega na e supermercadonan, of bo ta saca un potret di dje y mand'e na e number di telefon cu tambe bo ta mira tur caminda poni. Laga nos ta pone un rato riba screen Yes. pa Pone nos nan oyentenan por wak, pone nan por wak. wak. Corecto. Anto e ora, dus oyentenan pa resumi, manera cu Mitch a bin ta bisando, E biaha aki kumprando Listerine, ademas nos tur ta usa Listerine, ademas di ku e ta salú pa nos boka, pa nos aliento, no, pa otro kos. Ademas di esei bo por gana, anto e kampaña ta válido awor sèptèmber, e ta kaba fin di sèptèmber, korekto? Ki dia ta kaba? Mi ta dia presis ke ta kaba. Sí, 30 di september. Dus esei ta otro siman djamars. Dus bo tin un par di dia, anto laga mi stimulá bo rato. Laga mi konta bo un sekreto. Hopi biaha no tur ora, no tur ora. Pero mayoria di biaha esunnan ku kumpra ultimo ta esunnan ku ta gana. Aha, aha. So te ultimo dia te nan ta nan ta wak te ultimo siman, nan ta kore kumpra, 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 kumpra. Dus. Mayoria di biaha ta asina. Te, dus bo tin sinku dia mas, dus probechá di esaki. Cumpra bo dos Listerine, tin ban menciona e Sí. e supermercadonan participante. Nan mi pone riba screen otro be. Yes. Te ainda, te ainda, aha. Bubali Food Center, C-Mart, Cheng Supermarket, Flatstone Supermarket, Hong Kong Paradera, Mundo Nobo, dame wak e otro New nan, Food New Center. Food Center, Warung. Reihin, mi ta wak. Reihin, Superfood y Tensin. Esei ta e supermercadonan participante. Importante ta bo bo wak e boter di Listerine cu tin e sticker holografico. Pone den e camera pa, Ateki. si, pa nan por wak. Esaki ta Kico ta e sticker sticker cu holografico cu ta Le mas bisa cerca pa nan wak. Swift Distribution. Juist. Anto e ora ei, eseinan ta esunnan ku ta partisipante. Si e no tin e sticker, bo no por partisipá. Ok, ok, a tele. O si, o si, o si. Juist. Oh, kon e ta blinka, masha bunita. Anto ta pará riba dje? Swift Distribution Aruba. Alright. Ja, dus buska e sticker holográfiko, esei ta hopi importante. I, ja, anto kumpra dos produkto i bo ta Anto den, e mester bo ta ta un partisipá. sierto tamaño? Sí, na si un una mas chikito sea di 250, di 500 of di un liter. Dus Bo e ta haya por ta. esun chiki chiki chikito eseinan no ta participa. Esaki ta un 500 ml. Ya, Bo tin ya. un boter un tiki mas chikito ku ta 250 ml, dus sea dos di 250, dos di 500 of dos di un liter of bo por mix and match. Mix and match. Sí. Esei mi kier bisa bo. Bo Bo por por kumpra kumpra. un di 250, un di 500. Korekto. Bo por Con kumpra bo tal ke ta liter, dos. bo liter pa bo tin na kas i e Tambe. chikito pa bo tin den bo tasha. Juist. Dus. Pa bo kana kuné. Aha. Sí, korekto. Sí, ata. Vooral ora bo ta bai riba date. Aha. I tambe tin esunnan nobonan aki, no? E Aha. Clinical Solution ku ta mane ku ta yega, el a bira mi favorito di biaha. Sí. Dus bo tin vooral esaki ku ta pa breath defense. E ta garantisa bo binticuatro ora Wow. ku e ta bai mantene bo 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 aliento. aliento fresco fresco. Alright. I tin tin varios manera esaki ku ta di gum health. Si bo tin problema ku bo gum, e ta kibra muchu lihé, bo mester ora bo E ta pula sangra, djente, e ta si. sangra, si. Esaki ta un spesialmente pa bo. Dus check out e liña di Clinical Solution. Caminda bo por haya pa diferente diferente Sabor no? Si, sabor y diferente causanan problema, mi no ke yama e problema, pero cu bo por Pero tini. e por cu bo por yuda bo mes combati e problemanan bucal cu bo por tin. Yes, asina mes. Alright. Y awe mi a trece tres regalo pa Gis. Aha, nos ta bay regala nos oyentenan. Si, nos ta regala tres di e Clinical Solution. Breath defense y nan ta brinco na un bril cu ta di UV protection bo mesa Swift semper ta protege abo contra solo cu un sunblock nan Correcto. Dus nos ta pone un sun shade derbey cu tin e logo di Listerine tambe riba dje wak. Ah nice. Pa laga tur hende sa cu ey Ami bo por sunchi pasobra mi ta usa Listerine. Awor kon bo ta hasi? Bo ta kana kuné henter dia of kon? Henter dia. Dus bo ta kana ke bril bisti henter dia. Ai ai. Hasta nochi. Hasta den club. Ai ai. I Mitch, pues e kampaña aki ta válido pa nos teleoyentenan, e ta válido te ku otro siman djamars. Dus probechá, manera mi tata bisa bisa boso awor ei, nan mi pone atrobe un rato riba screen pa boso por wak, pa nos teleoyentenan. Bo por wak kua ta e supermerkadonan partisipante. Bo por gana te ku 1500 florin cash, esei ta e promé premio. E di dos premio ta 1000 florin cash. E di tres premio ta 500 florin. Úniko kos ta ku kòrda ora bo kumpra e Listerine. Mi kier a skucha kansion. Esaki tambe ta bo. Sí. E dje ora riba background mi ta tokando músika di Mitch, no? Mi sa si boso sa, pero Mitch ta e kantante, na mi pone kamera riba dje, Mitch ta e kantante estelar di Tsunami. Ese programa aki yama Waves. Aha, Ke ta men di net. mester net. E, e stashon, stashon, ta nos stashon e ta. Korekto, korekto. Pero e ora pa mi bai bek un rato riba e screen, dus esei ta e tres premionan ku bo por gana. Bo por wak unda, dus kua ta e supermerkadonan partisipante. Bo tin te ku djamars, kumpra dos, mix and match e size ku bo kier. Anto sigui e informashon. Unda mas nan por nan por lesa e informashon, Mitch? Tam riba nos social media. Ta subi nos social media, sea Facebook, Instagram. Bo ta buska e ad. Nos tene semper e pena riba como ta campaña going on. Dus einan bo ta wak tur e informashon ku tin unda bo por kumpra, kon bo por depositá, e number di telefon. Dus check out eseinan, dus nos social media i bo ta haya unda kon pa partisipá. Kon kon yama e página? Swift Distribution Aruba. Alright. Por sierto, Swift Distribution ta e kas di Seravi tambe, no? Pero e ta e cas, ami ta bisa Swift Distribution ta e cas di beyesa na Aruba. Sey e ta. Si. Beyesa ta cuminsa cu nos. Si, totalmente. Pasobra, menciona mi djis un par. Bos tin Vichy, Si, nos tin La Roche. CeraVe, La Roche-Posay, Vichy, esey ta productonan dermatologico, specialmente pa bo, pa bo cutis. No solamente di cara, pero henter bo curpa. Cuminsando cu e linea di Vichy cu ta eigenlijk pa tur hende. La Roche-Posay ta un tiki mas specifiek, dus bo tin, bo, bo tin, bo ta echt sufri di cuero seco, nos tin algo pa bo. Y asina aki cu diferente de issues cu bo por tin cu bo cuero, nos tin un producto special of un linea di producto special pa bo. Nos tambe ta gusta, Specificamente pa bo, sí. Vichy tambe ta un tiki mas Op scale ku bo tin e volcano water, esei esei ta un di mi Ai, e favoritonan. poko dia mi wak ku boso awor tin rice water Sí, products. rice water, esei ta e e famoso e e Korean skin Korean, care. Yes, korekto. yes, ku hende Sí. ta ta birando loko kuné riba TikTok ku social media. Sí. E ora nos a disidí di trese esaki tambe. Hopi Esaki bon. tambe ta bou nos liña. Nos tin e full e liña di Johnson and Johnson's ku ta Neutrogena, Johnson's Baby, Aveeno, tambe nan productonan cu añas, productonan cu nos a crece cu nele. Y no, hopi mas, hopi mas. Tambe nos nos biñanan tambe cu ta asina hopi gusta, e Alberto Nani. Esey ta e Prosecco di mas dushi. Si, si, corecto. No, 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 wara, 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 wara. Ami ta gusta Mi tabata gusta esun e nani prosecco. Esey, abo gusta gema bo. No, no, no. Tampoco? No, mi ta gusta e pink prosecco di Lidl. Ah, si, dushi. Esey pa mi ta the best. Si, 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 si. Y e no ta mane un rosé normal, no? No. Mane un normal rosé, ami ta lanta cu un dolor di cabes. No, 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 Forever. esaki ta, esaki ta Esaki no, perfecto. si, e no ta hopi sucu, e ta echt prosecco rosé. Si, Si, esey, hopi, esey ta hopi mi dushi. favorito awor aki, Si, mi si, favorito. si. Y esey, dus no, sin hopi mas marca y constantemente nos ta hayando mas marca, dus e compania ta creciendo poco a poco, cumpliendo cinco aña aña aki. Cinco aña, prome lustro, Sí, wow! sí, sí. Tempo ta bula. Cinco aña, asina mes. Tempo ta bula masha hopi, man. Wow. Well, masha masha pabien, Mitch. Danki, danki. Mi ta danki. regala bo espacio pa bo dirigi bo mes na nos teleoyentenan na pueblo di Aruba pa recorda nan riba e campaña di Listerine. Well, asina mes, pueblo di Aruba, bo ultimo dianan bay cumpra sali e weekend ki, cumpra bo Listerine na e supermercadonan menciona. Bo por check it out riba nos Facebook page y tambe Instagram, Swift Distribution Aruba. Bo ta haya tur bo tur e informashonnan kon pa partisipá, kon pa entregá bo resibo, e por ta digitalmente òf bo por lag'é den e bòks tambe na un di e lugánan aki. Mi a lubidá di menshoná, tur e tur e supermerkado partisipantenan aki tin un bòks. Dus si bo no logra manda bo sms ku e e potrèt, Bo por hinca e Recibo recibo den e box. den e box y mane cu e campaña caba nos ta pasa busca tur esakinan, nos ta combina esakinan hunto cu e digital pa asina aki saca e ganadornan. Anto ki dia ta anuncia e ganadornan? Segun mi dos, por ta dos tres dia despues. Despues. Si. Mi no a ponele, pero si, mas tanto un un tres di october nei e ganadornan lo ta riba nos pagina di Facebook y claramente nos ta mand'e pa Gisette tambe. Anunci'é. Anunci'é. Correcto. Na nos oye, na su oyentenan. Si boso kier mas informacion, pero bon, si ban, ban pone bo no tin tempo pa, pa subi Facebook page, por ehempel, di Swift Distribution, bo kier mas informacion, bo tin mi number, Tambe. message mi, mi ta mand'ele pa bo. Niun problema. Yes. Pasobra cu ami kier Pa bo gana e 1500 florin of e 1000 florin of e 500 florin, ami kier pa bo gan'é. Mitch, masha masha danki pa e bishita. I kòrda bon, Waves FM ta kas, bo kas, kas di Swift Distribution. Yes. Dus anytime, bo sta welkom. Danki, danki. Hopi danki pa e spasio i kinan kòrda e premionan pa. Sigur ku si. Pa pa regala tres oyente awe. Awe. Yes. Laga nos manda un saludo pa Carolis, Christine, Mayelin. Full e team. Mi menciona nomber, mi ta, no, mi ta bay perde, anto dus ora mi yega, Bo ta mi ta bay haya. Miho, Dus full e team di Swift, nan ta scuchando, nan ta riba e, e, nos tin e speakernan den, den. Sa si esunnan ku no a bin Swift no sa no, pero bo ta yega Swift, ambiente tin. Claro. Ambien, musica ta bati. Anto músika, by the way, di nos dushi mainda hunto, no? Sí, Kòrda bon. tambe. Tambe nos a skucha. Nos ta blasa e músika den full warehouse, full e Nice. ofisina. Tur Hopi hende great. ta baila, tur hende ta traha riba un, un, un vibe masha dushi mes. Great. It's a different type of workspace, ban pone asina. Nice. Pero nos ta traha si. No, claro. No, i esei ta hasi, si e ambiente ta bon, e vibe ta bon, bo ta produci miho. Korekto. Esei ta Asina mes, realidad. asina mes, asina mes. Mitch, masha masha danki mes. Danki, thank you. Teleoyentenan, un saludo pa Mitch. Mira otro pronto. Yes. Awor ku bo tene, mi tin algo di bisa bo.